Muimui mai ki ai mo e Sea ʻo Mamalea, pea ʻi he taimi pē te nau maʻu ai ʻi muʻa ki hono meʻa, ke u fakaafeʻi ʻa e Pīsope, Pīsope ʻa Mamalea pea mo Nupe, ko Pīsope Lui, ke ne kātaki ʻo tāpuakiʻi ʻa e kiʻi ʻofefine ko eni, pea mo fakaava ʻetau polokalama he ʻaho ni. Pea ʻosi ko ia, te tau toki hoko atu. Mālō. Mālō. Pīsope Lui. Pīsope Lui, kapau ʻoku ke ʻi heni, kole atu ke ke fakamolemole ʻo lava mai. Ko e vau ʻo Tamai Hēvani, ʻAfio ʻi langi. Our dear Heavenly Father, we come before Thee this beautiful day, and we give thanks and praise to Thee. We thank Thee for this beautiful opportunity that we have to be here for the purpose of joining together family, kāinga, friends from near and far to celebrate this beautiful and wonderful achievement that Makalea has fulfilled with her graduation. Dear Father in heaven, at this time, we ask that Thou bless each of us that are here today, that we may have Thy peace, love, and that we may celebrate in unity. I call down and pray for a special blessing upon Lea. that she may know that she has been blessed in her life, and she has missions and a purpose that thou hast for her. I pray that thou bless her path ahead of her, that she may utilize the learnings, the study, and all the teachings that she has gained, that she may pursue careers that thou hast for her, and that thy will be done. And in so doing, that her life will be blessed, her family will be blessed, and again we may see joy. Father, I pray for a special blessing upon the family, the parents, the siblings, and the rest of the family, that we may all continue to be here to support and love her, and she may know that she's never alone. I pray for a special blessing upon all of us here together in the country and the world. With the coronavirus and the pandemic that is plaguing the world, now please bless that we may be able to overcome this with the blessings from heaven. Father, in closing, I pray that thou bless Leah with all the other blessings that she stands in need of, not only today and throughout the remainder of her life. And these things I humbly pray for in the sacred name of our Lord and our Savior, even Jesus Christ. Amen. Fakamālō atu Pīsope, Pīsope Lui, ʻi he tāpuekina ʻo e kamataʻanga ʻo e taʻu kātoa mai ʻa ko eni. For any non-Tongans, we're grateful for the blessings of the celebrations. It was held by Makalea's bishop, Bishop Lui. At this time, it is the kava ceremony. For those of you who do not know, the purpose of having kava ceremony is just to commemorate or just to celebrate the achievement of this young woman. She had been brought up by godly parents, Sua Foster, fakamolemole Sua, ko e kole atu ke kātaki ʻo meʻa hake ʻo muʻa. Tau pasipasi mai. And also not forgetting her gorgeous, beautiful Auntie Lupe, her mum. Auntie Lupe, can you please be upstanding? For the sacrifices and hard work that they have embedded in this young woman. And today it's all paid off because she has achieved one of her greatest goal in her life, is getting a qualification. And her degree is a Bachelor of Art in Psychology. Wow! Psychology is an area, it's rarely that we have Pacific Islanders in that area. So we're so blessed that we have someone in our family to become a psychologist. Is that the goal, eh, Leah? Yay, awesome. Right, ko ʻetau hoko atu eni ki he fakahoko ʻetau kava, pea ko ʻene ʻosi pē eni, ʻoku ou tuku ange ia ki he kau matāpule mo kinautolu. Kole atu, ko e fakahoko ko ia ʻo e kava, ʻoku mahuʻinga ke tau tauhi hono monumanu. So for those of you who are still standing, please just find a seat. Find a seat so you can be seated before we start our celebrations, especially our kava ceremony. Kapau ʻoku ʻi ai ha fānau ʻoku lele holo, kole atu ke tauhi hifo e monumanu ʻo e kava, ko e ouau mahuʻinga eni. Pea hangē ko e lave hifo, Selaia, Selu, kole atu Selu, kātaki mai ki heni ʻo tokoni mai, ʻoku ʻikai ke tokolahi ʻetau kau fefine ʻe ʻalu ʻi he kava ke tufa ʻetau kava. Fakamolemole Selu. Neongo pē hoʻo ʻeiki he ʻaho ni, ka ko ʻetau fakamoʻui naʻe hifo mei ʻolunga ki hotau potu taha. So, she's my namesake. Pasipasi mai Selaia. ko ia ke tokoni ki he fakatau ʻo ʻetau kava he ʻaho ko eni. Mālō. ʻOku fakatulou atu, kae ke ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Kae ke fānau fakamokopuna houʻeiki. Fakatulou atu Soakai, kae ʻumaʻā Vakalahi mo Haʻa Tauhifonua. Fakatulou atu ki he tangataʻeiki pīsope, haʻa ia ʻoku ʻomai fakatapu ko e haʻa fakaʻolunga Tonga. Fakaʻapaʻapa ki he muʻa vaka ʻo e ʻaho ko eni. Kae kehe touʻaʻeiki, ka ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tā malu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae tuku muʻa ke u kiʻi ngutu tamuʻea, telia e haofanga naʻa ʻekea. Ko e motuʻa ʻo Hāloa, ko e kiʻi motuʻa tauhifonua ko Pupunga-toa. Fakamolemoleʻi au Soakai, naʻa ku lele mai, Haʻamoa ʻUʻua ʻo Pangai. Ko e ʻuhinga ʻoku fokoutua, fiemaʻu pē he fāmili. Koeʻuhi, ka kuo kei lanu mata pē tuʻa niu Pangai. Ko ia ʻoku fai ai e fokoutua ka mo Vaka, ka ʻoku talamonū atu he efiafi ni. ʻE pehē ki fatongia, tuku pē ke fanongonongo atu, ʻo hangē ko ia naʻa mou meʻa ai, mahuʻinga ʻaupito hoʻomou tokoni ki he molumalu ʻo ʻetau ouau ʻo e kava ʻi he efiafi ni. Ko hono hoko, ʻikai ke toe ngofua ke fai ha vā kē mo ha longoaʻa. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he ongo ʻalofi, tuku pē muʻa kiate au pea mo Vakalahi, ke ma fakahoko e fakafetaʻi ʻetau ngāue, ʻetau tokoni. Fakamolemoleʻi au, haʻa matāpule, kapau ʻe ʻi ai ha fatongia ʻoku hala he efiafi ni, fakamolemole tuku muʻa ʻa e ouau ʻo e kava tahi ke fakakakato, ka toki ʻi ai haʻo fetokoni, ʻo lava mai ke ta muhu ʻo ka ʻosi ʻa e polokalama ʻa e Leveleka mālō. Fakafetaʻi, Tonga kava. Fakafetaʻi, Tonga kava. Fakafetaʻi, Ngoue Hakoloa. Fakafetaʻi, Ngoue Hakoloa. Fakafetaʻi, Fanga Puanga. Fakafetaʻi, Fanga Puanga. Tatu mai ki he ngāue. Ko e ngāue ke fatu. Tatu mai, fakalelei hoʻo ngāue. Fatu kātoa. Pea kumi mai lava mo Tokonaki. Fala, kava, limu. Fakatū mai. Kau i mai kava me te. Ko ia ko koe pē ʻoku ʻi ai haʻo totonu ʻi he fono ʻo e puaka ʻa e ʻaho ni. Ka ko e taimi ē, ʻe ke lava mai ʻo fakamanimani mai au. Tā ʻi he fononga ʻa tautolu. Tātū mai, ka tātū mai ki tokolahi, tau pete fono ki tuʻa, tau ki tuʻa ngāue ʻa ka. Tātū mai. Tau e ngāue ko e ngāue fakalahi. Tau ki tuʻa ka tau ki malu. Tātū mai, ko e ngāue ena. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻiloa ʻaupito. ʻOku kiʻi pasipasi mai. Pule ko e ʻEiki ko hono kau. Ata ka mau kawa. Fakamālō atu. Matanga, ʻEiki ʻe taua, tauhi mai, molumalu ka. Fakamālō atu. Kau mei hoku ʻuluʻulu ke fakamatala. Ngeia ka ko eni ʻunga hoku koko. Fakamālō atu. Tauhi ko fai ke tau mo. Fakamālō atu ki he ongo ʻalofina, ki he tokāteline. Ki he toa. Mālō. Fakamālō kia Tungatoa, kae pehē ki he hala, mo e ʻalofi, kae pehē ki he tokāteline, ʻi he lava lelei e konga ʻuluaki. Ko ia Tungatoa mo Kalahi, ko e fiemaʻu pē ke fai ha kiʻi kalasi, ke fakatonutonu e tau ngāue. Sai. DJ, kātaki tā hake e foʻi fasi, ʻi he taimi ko eni ʻe teuteu mai leva e fai fakanofonofo e tau tēpile ʻi muʻa, ka tau toki hokohoko. Mālō. and your beautiful wife. Mou pasipasi mai ʻa Pīsope Loloai. Oh, shit. Ko e uooti eni ʻoku ʻi ai ʻa Lupeni Makalea, ʻa ia ko e Taulanga Ward, ko ʻenau pīsope, ko Bishop Louis mo hono hoa. Kole atu ki ha taha fanga mokopuna ke taki mai ʻa Toʻa, Toʻa Taukivea, ko e taha pē eni siʻi tamai ʻa Lupe mo Fana, mo Pepe, mo kei toe, poto pē ʻa Makalea ke fakalaulauʻi ʻene kui, ko Toʻa pē mei he ʻo e fale ni. Ko koe ʻa e ngata ko e meʻa ki ʻolunga. And all the other candidates, let's welcome our guest of honor, our Bachelor of Art in Psychology, our beautiful young daughter, Makalea Foster. Can we have a full of hello, please, a big round of applause. Sai, ʻAlisi, fakamolemole ʻo laʻi, ʻe taʻaki ai ki lalo, ʻo ne fakalangilangi pē ia. ʻIkai, ʻe taʻaki, ʻo ia. Mālō. ʻOku ou fakatulou ki he ʻAfio ʻa e Faʻahinga ʻo e Kolo. Ko lau faingamālie ko eni maʻa Tāpuaki, ke fakakakato ʻa e fatongia kuo tonia ki ai ʻi he efiafi ko eni. Telia mai ai ha sola taʻeʻamanaki, te ne ʻeke ha fofonga. Pe ko ha moa ʻoku ua noaʻia ʻi Pangai, pe te u paki ha laʻitelie. Ka ʻoku ou fakatulou atu he Soakai, kae pehē kia Fakalahi. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia naʻe fakakoloaʻaki kita. He naʻe silaʻi ko e fakapapau ki taimi mo ʻitāniti. He ʻikai ke ʻosi e fai haka, mo e lele nui ki he huni ʻo fonua malu, mo e ʻesi ko Taʻu, ʻesi ko Maʻafu, he ko e loto. Ko e ʻuhinga ia, he ko e hoa ʻa e ko e siʻi mamaʻo atu, ko e faʻiteliha ia ʻo e fefine ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho. Pea neongo kuo ne mamaʻo atu, kae ʻikai tuku e vaka kae fai ha kakau. He ko e meʻa pē naʻe kātoanga ia ki hoku mafu, ke u fua kavega pē mo teke pē ʻa e huni ʻo fonua malu ki he ʻAufa. Ko ia ʻoku ou ʻi heni ai ke fakahoko atu e fatongia ni, pea telia naʻa ʻeke ʻi ha taha. Ko e hūfanga pē he loto lelei hotau Fakamoʻui. Pea ʻi he taimi ni, ʻoku ou tuku ange muʻa ia ki he ha taha ʻo e ongo tokoni pīsope, ke tāpuekina ʻetau meʻatokoni, pea ʻosi ko ia, pea tau toe fakahoko atu. mālō Pīsope ʻi he lava lelei tāpuekina e tamaitoʻó ni. Te u fakahoko atu pē ki heʻetau fāfeliti, pea ʻe tuku mai pē ʻe DJ ʻetau ngaahi fasi ke fakahoko pē ʻi he efiafi ko eni. Ko koe ʻoku ʻi ai haʻo fakameʻite he ʻaho ni, ʻoku ou kole atu, fakamolemole, ʻo ka hoko mai, ʻe fakahoko lelei ʻetau polokalama, pea ʻoku ou tui pē ʻoku ngāue e taimi ki he teu e lotu ʻapongipongi, fakaʻamu pē ke tau hokohoko pē ʻetau polokalama ke vave, ka tau mātuku atu ʻo maʻu ha mālōlō ke ʻalu. Ko e tēpile ʻuluaki, ʻa ʻetau potu ko ē ʻoku ako ʻe he Tokohema, ko e tēpile ko ē ʻetau potu taha ʻi toʻomataʻu. Ko e tēpile ko ia ʻoku ou kole atu ke mamata moutolu ki heʻetau fāfeliti. For any non-Tongans who's here, my apology if I don't translate what I said before. We'll start with our buffet. And the first two tables on my left and to my right, if I can invite you guys to make your way up to the buffet here. There's plenty of food. Take your time, and we will continue on with our program. And for those of you who would want to perform, please let me know so I can put your name down on our program. We just need to move on with our time. We're not gonna drag the time along because we need to go home and have a rest for tomorrow's activity. Hey, sorry, DJ, but first two tables on my left and right, please make your way to the buffet now. Ko e tēpile ko ena ʻi muʻa,